Bokajan Subdivision angkang kedamtang Aru niphai throksi arni anerlo porphai 12 apor Hanjanglangso PWD IB ahem along All Bokajan Ex Militant Cadre Union kechengsi apharman chingrumpet pen mei kangni pon. Mei along All Bokajan Ex Militant Cadre Union amaiphu Andrew Rongpi pen mei chepahemphu ponsi mei along chunbang Onsong Bey pensi aluhi pachini apor enpon. Bangso amei along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphansi chophalo sitame alangli asai kedokok ajok alar KASA Joint Secretary Babu Ingti chetongdun. Anparta KSYC amaiphu Phubong Timung, KPLT klembang Mensing Tokbi, KLNLF klembang Angthik Singnar lapen KLNLF klembang Sanjit Rongphar atum chetongdun. Mei kepha alam aphuthak chunbang Onson Bey pensi puthot kejai pon ke kedamtang Aru niphai 30 arni Bokajan Subdivision angkang along kedo risim ke-ot asong atum ason ason akesung lapen aphrang choklem chodamdun nangji alam aphuthak ning isi iklaivet pen kedoji aphan pusi lamjai. Lapen laso along song throk atum aphan parlo ponlo athe kedamtang arni Govt of India lapen Govt of Assam lahini atum along lamdon mate MoS chetokdet pen nonke rat asonlo. Lasi rat pen kedo kedam klem raprapji aphan puta than pajirmi pon. Kachetongdun aluhi KASA Joint Secretary Babu Ingti lapen lapuson keklem thek apot kachoro pajir. Ahut isi det longri aphan mathasi risim kangtang otsi chesong ponlo lapen laso kachesong alam sorkar atum penang ason anke papleng pipo pu pen lamdon chetok pon tanglo. Lasi nonke Govt of Assam atum song throk atum aphan sika kuti isi panong pipon tanglo. Lasi nonke sorkar pen sai choklem chodamdun nangpo lapen voreng anghoi haihui cho-endunsi ehem erit cheselamji kerengdunji aphan matha pon nangpo pusi than pon. Lapen anparta contract along register cheklemsi tender chojokdun pen sai choklemdun nangpo. Laso along nangcherapdun me ason anke un-an pen cherap chetodunji puta lam than pon. Kedamtang tarik 30 arni nelitum asong amahang pathek ponlo. Laso asong amahang pathek nangkok ilitum cadres atum kesung keboi phophede nangji lapen nelitum cadres atum rong rat along mate kadokave along mirapet chorapet nangji pu akemang pensi nelitum laso asong amahang pathek ponlo lapen pini laso first executive meeting lo lapen get together ta kedo ponlo. Labangso ilitum first executive meeting lapen get together kachingrum nangkok athepi lapu hanlo. Ilitum peace and unity ilitum cadres atum an do nangji pu amen penlo. Nelitum laso cadres union ilitum centrally asong throk atum ta committee dolo. Laso halatum aphan ilitum against aphan kali. Alanglitum along nelitum kaike ta cherapdun doji. Ilitum ke athepi lake rat pen isi kemesen mane kedo thekji aphansi hem isivet ason korte ingjir ason kachekam kedo thekji aphansi nelitum laso asong amahang pathek penlo. Lason thakthak chetongdun kaprek kaprek alohi atum ta jumesen jumesen alam haihui than pajirmi ponsi kejut puthot Onsong Bey pen chetongdun atum aphan an kajoro pajirsi kechengsi All Bokajan Ex Militant Cadre Union kachingrum amei mesen pen pichun ponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.